Karbi Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Tim Karbi Anglong abitung atum ahin pen arong kahum hidam jibuke radaphan ke pamanghu. Nijang Karbi Anglong lakha ke thomchin thong constituency ke parlo amsera hithialong ipia thalsia songa hin pen che thanchimunamai kangnipon. Kedamtang MP kilik ahut Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong constituency incorrect rock angbong pen long incorrect circap abangki ipia thalsia songsi che bahai ponlu. Penang an PS along abangki ke haipon do ulu. La sonsi constituency tin sidami ipia thalsi committee atum pen radaphan chingki che thandam pedo damlu. La pusonsi wangbom pen jangmi poni phaing kora near cap arni chinthong constituency amser ai hithi along mai pedo ponlu bangswa mai ke padu ponang kok laki kedamtang MP kilik ahut chinthong constituency pen setami inkora near cap PS pen kreke thoma PS abangki ipia chalsi high pondetlu Lasi a polling station along local committee president secretary lapen kachepaduk abang phubang phiatuma phan vothat langso LSC me phubi krom hanse ahin pen man kedo Karbi apo hopen archopon Lapu anke haipon lake chinthong constituency along president longkiram lapen secretary Chandro Teronatum ahin pen ke claim kedam kachepaduk ajok si lapu anke haipon loputa ningjepon Lapen bangso amai longkache tongdun alohi sarpo vothat langso LSC me phu Bikrom Hanse Lapen, PS10 President Secretary Atumche Tongdun Si Mayalong RD Chipipon. Lapen Kevang Jilang MLA election ahut abangki APA Chalsi Si Haipon Bek Popusi Bikrom Hanse Pen Mayalong Ningjepon. Amri Pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. La mai ke do puthak than ta chin thada sa ko pia puthak sana tum dak me da puthot chinthong constituency long wothat langso LAC pen nang ka homri Angkomri athe bangal lahenlo ke damtang 18 Lok Sabha parliamentary election hot niltum masar jai ka thar phan MP candidate pen ka pahai je phan niltum dak chapaduk piklo PS committee la pen CC committee president secretary ka dugobe chingrum si dak chapaduk lo la pen niltum la dak polling station inkoi raner kep do chinthong constituency lo la song bong pen krege thoma polling station ke niltum EPSL si chapahai dal la si Alang litum ka chapai dun theka pot puthot nilitum ta isi encouragement lo lapen answer se alang litum ke claim to theki phan lapen la ka chapai dun de polling station na tum phan ta menil tum hang pen alang litum ta me ko son si ka chapai dun theki ma hala tum phan ta men litum isi motivation na son ke hang ka bang so jai max litum deng pon lo pohoi pak pen mel tum archu pon se alang litum phan ning parong pon lo la hen lo amut pipini ama ande sa la non pen ke bang jilang arni ko ansi la Pilo ya avut ke thaguni phanon litum ko pipia si asai si deng ponji sa nilitum ke dak de lo Karbi Anglong lapen NC Hills tame non ta ington de pin silitum claim pon bom lo athema e deadle ka chiraiji pulo tangte ilitum kopine asai ke claim ben gitum chirayone di e dead ka chirai phan pulo tangte lake democratic a country lake democracy jakong kelongi phan bangke election high vek nang la election high vek man si tum e date ke chirai onji la si polling station long ke nitum pulo la ke isia battlefield lo pulo polling station ke la ke isia battlefield lo pulo la si dake inkoi raner ke battlefield lo chinthong long la song bong pen battlefield cricket thom ke nitum hai lo non bisaralam hadak socheng son hala dake battlefield lok se dakta inkoi ra ner ke bak la son bak do la song bong pen thongkep ra hini bagdo la song bong pen kresir ke battlefield ke itum chapahai lo la son si minangan sisi long damel itum ke claim thuji a vote BJP vote ka pang rai pen APSLC puthot ka chapahai pan itum claim bon chu bom lo la pen homosti sir kep ke higher lo gorom pani pen homosti kep higher lo non nilitum council ka ni phan bangke homosti photrok itum long ta itum ka ni long lo la lage ingnek me son ben bangke tim Karbi Anglong tu election prang bang erlo CM interaction program buta bang erlo kadi CM interaction program hutsi rong asar hona chitong erlo rong long ke thekire tu man chitong erlo kaddu ko bi handa chitong erlo lapen Karbi Anglong ra tu CM phan pachini erlo je amithang rong long amithang awai kanglong ku PPC ke nangji maka su pachini dun lablo non ke BJP MP election higher lo blo dang te alang tum ke non ke execution pima ke claim neng ke cha kam ke claim pang cheng nang polan lo non bang ke alang tum ke bang thui ku bang ke lake thang da kali lake itum phan nang ka pamang hu
puthot na tum pipilo kawe ke do ho ke do punang karju hadi lake ke claim tang kam se alang tum na claim bansi ka bor il lan chalu lagi tu tuliram rong hang Karbi Anglong long tame lapen ensil sangkang tame minana tum hanon ke ther pangcheng tanglo jong si government aphan jong si criticize ji government han ke tok upini claim ji bulo tangte chi ningkan ke thom jail beng ji polam selang pulumati di aron ke kadu ko enta isibe tuliram rong hang man pa prek ji powe rong aso du ko on prek ji afe rong ori so jang han pa prek ji powe arong ke equal to all di laso teng blon dang te ahok itum deng du na aron ke kadu ko itum deng du nang pocok lo sita aron amen ben ke ther ke nilitum tuliram rong hang made tim Karbi Anglong pan ferere jong selang litum puloje BNS hala non akimi CRPC ke paweder lo la CRPC ala non BNSC ala ke aron pu itum deng po kang sai aron hala pen si deng po di pulo tangte Karbi Anglong rat tum han ke ther ieret pen pulo tangte hala muna chohan tuliram han ke ther mati di hala si BNS aron pen non July tarik isi pen elang insai po pot BNS aron pen muna chohan pan insai vek no layong sing sai theklo pulo tangte lake ni tum kachisik theki pan tum Karbi Anglong rat ke kaita aron pan kin tum dolo Karbi Anglong Autarmaus Council along Midu ke pangrum aron kelar akenang sod bino. Jong sinon ateng pangkreve pulote kachilut atobarsi dambo. Karbi Anglong East West la district hini arat achethe abongki Karbi Anglong Autarmaus Council henlo. Lasi Karbi Anglong Autarmaus Council pen radet aphan kechari pon pemeji aphan Midu akenang sod. Forest Department atum detle Karbi Anglong Autarmaus Council atum aphan Midu ke pangrum pichot nangji lapukali. Nadak Taxation Department atum sitami thedung arpudo. Taxation Department aphansi Trading License NOC pen chenglo Economic Standard lahayanta kepalang chari dunji aphan arpu hodailu. Amut pi alam abangke Karbi Anglong Autarmaus Council aphan Midu ke pangrumpi a department lo. Hong pen kewang kebi kichia sojong si sik sedul ke parlo angkang beha claim bom pulote inglong aso atum NOC lapen inglong aso kaliatum rule 5 ta Karbi Anglong district trading by tribal lapen trading by non-tribal rule 1953 lapen 1976 aron ateng pen Karbi Anglong Autarmaus Council aphan Medu 2C aron ateng pen beha ke claim ji aphan choklim alu donangji labang sumedu pen ajok si Karbi Anglong Autarmaus Council ke parlo havar aphan kapaching thor dengpon longpo arona teng pen choklim pulote medu kirong penta kaprega deta tumason kaching thora sai Karbi Anglong Autarmaus Council pen dengpon longpo bonta Taxation Department asai phu atum ko ansi ke claim nangjima halabang so ateng ke claim theklong ledet ason si thekpon long Bangso Puthak Digital Media Union of Karbi Anglong pen pherangke abitung atum diphua hithi kelang chari dam ahut kethek damlong atengke trading license renewal aphan chiklo jontrok pleng et apita akimi trading license alu kipipon ave ningkan hini ajak chonghong deta trading license renewal alu Taxation Department pen kepajorpon ave Medu kerong ahut ke tokpon vuddo lapen trading license renewal alo adular anung anathu Karbi Anglong Autarmaus Council pu roundsil theng tampen akaprek theklong le komat abang phutong Medu kerong damloni lapen Medu komat aphantong kepale damloni thangnat ang thegawi tin dam meme kulat ahem phuatum tong sil stam cheselam voi tong ke theng tamloni Lasi bangso Puthak Karbi Anglong Autarmaus Council atum kelang kepang khrei pulote Medu kapang rumpen ali kelongji puke aphia lamlo kachilut atowarsi tangno bom asonsi thekpon longlo আচ্ছা দাদা আপনার শুভ নাম কবনে বিকাশ সাহা বিকাশ সাহা আপনি বর্তমান কি ব্যবহার করেন হ্যাঁ কি ব্যবহার করেন জুতা ব্যবসা জুতা বিজনেস করেন আপনি জুতা বিজনেস করার বিনিময়ত 6 শিডিউল যেহেতু আপনি ইয়াত বিজনেস কৰি আছে ট্ৰেডিং লাইসেন্স এপ্লাই কৰিবলগীয়া হয় আপুনি এপ্লাই কৰিছে কৰিছোঁ কেতিয়া কৰিছে ডিচেম্বৰৰ লাষ্টত ডিসেম্বৰ লাষ্টত এতিয়া আজি কোন তাৰিখ হৈ আছে আজিতো 26 মান হৈ আছে 26 মানত আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰিছে না আমাক মাতিছিলে আমি গৈছিলোঁ আজি কি বুলি ক'লে ডিপাৰ্টমেণ্টে কৈছে আমাৰতো কিবা ফাইন লাগিছে ফাইনটো দি দিয়ক মোক কৈছে মোকে মাতিব যেতিয়া ফোন কৰি মাতিব এতিয়া দেৰি হোৱাৰ কাৰণে আপুনি কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি ডিপাৰ্টমেণ্টত হয়তো আৰু যোৱাই নাই আৰু মোক ফোন কৰিব কৈছে কাৰণে মই যোৱা নাই আৰু আমাৰ মধ্যম দিন আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টত কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি মই আৰু কি জনাব বিচাৰিছে নেকি মই একো নকওঁ কাৰণ মোৰ কাৰণে কৈছে এইটো মাতিব মই এইটো অপেক্ষাই বহি আছোঁ এতিয়া আপুনি এতিয়ালৈ অপেক্ষা কৰি আছোঁ
Amria hawar along kedo umpanay arong amikar longkumar phangcholapen gremika hansepi asopo akibisi karlitang sarkang jang phangcho kiso kacholonglok ajoini aporpe akopen arong kachiboy. Amria hawar umpanay arong along inut talented arta kekom auso karlitang sarkang jang kiso kacholonglok pen ajok arong kachiboy. Karlitang sarkangjang phangchoki longkumar phangcholapen gremika hansepi asomar bangkethom angbongpen akibisi abanglo. Alangli bir he kahache niphai krener ke surihinira krepho aningkan umpanai mondoli along alangli phan baptism piponlu alangli nang the nang dingsi ahem akisar atumpen lopacharli dun aphan Hebron Convent High School diphu along amen thabdonlo alangli hini angdeng an chepa undun si puthot ke thom angdeng ke charli dunji aphan amen thabdun thulo bonsetami alangli a ok apran kimi midet ajo ke thom angdeng ke charli pajudunun edetlu Karlitang sarkangjang alangli sport anathu aning ke hangpik ajok diphu along Wusu Sports Association along amen chethabdon si labangso Wusu Sports Charlie dun pangcheng dunlu alangli aning ke hangpik lapen kachipaduk pik ajok all Karbi Anglong Wusu Sports Association along setame gold medal anong e chepalong dunlu lanchota kali alangli Guwahati along setame labangso Wusu Sport along gold medal anong e chepalong dun thulu labangso phi alangli phan all Karbi Anglong Wusu Sports Association pentame Arunachal anke ponjia phantame amen ingbai ponlu bonta alangli pining suri hinira ingkorapli arkoya chiklopen aok akisuka cholonglok pen ajok alangli dunun ederlu asar bura atumpen alangli keso kipa meji aphan Catholic Hospital diphu an si kelang aphan cheponlu sitami kimi angthek chethek long ledet ajok si puthot Faith Hospital Dimapur an chepon thulu alangli jeklo jontrok an aoga kiso angbong dolu karlitang sarkangjang aoga kiso kibat bompen ajok puthot wosik ni phengkora hini arni dokmoka prayer center along an si kelang dam thuji aphan pon thulu bonta ningduk alam abangke pirthe ke donangji arni apor choksi wosik ni phengkora troksi arni ada por phai trokra achitem apor malom alangli labang sopir thepen che oponlo amripen hemari bongrung Karbi Anglong News